Idol Dennis, come in. Nakasaganan ti talopulong pulis personal manipod ti Ilocos Norte may patulod ijaya Mindanao. Sigon kini Provincial Director Police Colonel Frederick Uvar ti talopulong pulis ket naala manipod dumang police station iti probinsya nga agserbi kas BI sa ijaya Mindanao particular iti BARM. Idilay nga kalman ket naiwat inspeksyon iti gamit iti pulis taintuno bigat nga take off dan ijay region nga agturong ijay Mindanao. 20 aldaw iti panagtilned iti pulis ti Ilocos Norte nga tumulong balang kanati panipatumpal iti linakental na iti barn ijay Mindanao para palang iti contingency unit iti INPPO. Ti police official nakadua di talupula pulis kit agapo iti Pro 1 tabi kastakit may mesada nga agaturong amin nga probinsya iti Region 1 at damit talupulong may patulod at bigasagat at persara nga agturong ijaya Mindanao. Sigon iti provincial director iti panaka pull out iti dumang police iti Region 1 kahit nga sawan kahit natalna iti Bukatoyo iti Gundaway gapo tawan dagiti bara nga paspasama ka itinagbaitan dagiti kandidato Idol Bernardo Sotaga puna nga adontomet iti panakabendisyon dagiti pulis nagturong ijaya Mindanao para palang kanati seguridad meta nga inday ipaing serbisyo iti Kamindanawan. Ana trangko da digiti Idol Dance, ana trangko da digitoy patrolman different nagbuo Idol Bernardo basta nagpili-pili dalatan inya akong aros kinapupilikan bakit baka dagiti talong panay katilawag security case may patulog ko na katawag meta. Tiamok na iso that may kabil ijay Mindanao sa mat. Nahan, kung talagang mandatory na amin gayam nga police unit ket talo nga personal iti ma-pull out may patulog da ijay Mindanao nga agserbi ka sa Board of Election Inspector para palang kanito umay nga election. So good luck kaniti Police Ilocos Norte masabol ang nasiat nga gawid nasiat nga mapan nasiat nga gawid iti probinsya ti Ilocos Norte. Kaya di kalman dito inspection dito gamgamit na ket niwayat sa tangal daw agturongdan iti Pro 1 para iti final briefing ken iti send of ceremony para iti panagturungan ijay Mindanao. Good luck TNT iti serbisyo papayo iti intero apagilian. Dama ko lang ti INPP o Idol Dennis Gabriel Alitio tatak Armen.